Pamiarsa, akéhnyané gangguan Kamtibmas, utamanyané sané nyarengang anak kos, patut katampenin pinih becik, sakadi sané kamargiang prajuru Banjar Buaji Anyar, Denpasar Timur, kasarengin Babinkamtibmas miwah Babinsa sané mupulang krama sané madué rumah kontrakan miwah kos-kosan sané kaaptiang masikian ngemit Kamtibmas. Ngeninin pangupaya inucap, Kapolsek Dentim Kompol Ketut Tumiasa maosang, ring sajeroning nambakin Kamtibmas ring wilayah Denpasar Timur, patut kauningin, yéning wilayah Dentim rauh saking 11 désa miwah kelurahan, suang-suang désa, kelurahan, madué karakteristik utawi kerawanan wilayah sané mabinayan, rauh mangkin paiketan dané kantun uleng ring gangguan Kamtibmas. Inggihan akéh kapanggih gangguan Kamtibmas sané rauh saking penduduk pendatang, paiketan dané mautsaha antuk maprakanti sareng baga désa miwah kelurahan antuk nyelehin becik pangrauh krama pendatang ring Denpasar Timur, ngeninin indik pabligbagan sareng sané nuénang rumah kontrakan utawi kos, manut dané kahanan punika amongan désa miwah kelurahan. Di masyarakat berkembang banyaknya gangguan Kamtibmas yang di, apa namanya, dilakukan oleh masyarakat atau penduduk pendatang. Nah, tentunya kami melakukan langkah-langkah upaya bekerja sama dengan desa dan kelurahan untuk mengantisipasi terhadap warga pendatang yang ada di wilayah kami. Untuk penekanan terhadap pemilik kos atau rumah kontrakan seperti apa? Jadi, terkait dengan komunikasi dengan pemilik rumah dan kontrakan, ini sebetulnya ranahnya dari desa, bagaimana desa dan kelurahan atau dari desa adat memiliki suatu aturan, rarem, atau, apa namanya, yang disepakati. Tentunya kami dari kepolisian sangat mendukung langkah-langkah upaya dalam hal pencegahan. Dan tentunya kita tetap menghormati kehormatan setiap warga negara, ya, untuk bertempat tinggal di mana pun, itu juga harus terjamin keamanannya. Tentunya harapan kami juga di situ ada suatu tanggung jawab bersama, ya, bagaimana masyarakat bisa menjaga keamanan ataupun mereka terhindar dari kejahatan itu sendiri. Nanging paiketan dané kantun nyinggihang hak setiap warga negara antuk meneng ring genah ring Indonesia tur mastikayang kaamanannyané. Lianan punika, kaaptiang taler wénten rasa tanggung jawab antuk ngemit katreptian saha nambakin kahanan kaon. Dané taler maosang, krama ring Kota Denpasar cukup urban, punika mawinan Babinkamtibmas Polsek Dentim rajeg ngicénin pendampingan ring désa binaannyané soang-soang. Ngurah Kén miwah Mastika nguningayang.